Amek, amek? Yenna-d, yenna-yas rẓiɣ-t. D wagi, zik-nni teswayem tibḥirin d yiḍ. Ṭaret Ḥmed. Iḥmed, imi yenna, Iḥmed Uḥemmic. Yenna-yas rẓiɣ-t. Kkreɣ-d nekk, nniɣ-as wwḍen yakan iminuten, nniɣ-as beddlet, mazal. Yenna tesɛiḍ ssaɛa, nniɣ-as attan-at. Nniɣ-as dɣa d tiwṣelt tigra jebciwi. Nniɣ-as attan-at. Nniɣ-as sɛiɣ ssaɛa. Ḥaceḍ, lukan yenna-yam tsekneḍ ssaɛa-nni. Ad sekneɣ tibṣelt. Ass-nni teqqel d tibṣelt. Baqi ur d lɛaḍim ara iɛedda wawal-iw. Yalmi ifuk wayen-k, wayen-k, wayen-k. Yeswa usukid ulamek i Tarzan. Tesweḍ alemmi dayen.